Студентсем сесси вӗҫленсенех ҫуллахи канӑва тухӑҫлӑ та усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрисем вожатый пулса лагере ҫул тытаҫҫӗ, теприсем ӗҫ отрячӗсем ҫине пайланса хӑйсене строительствӑра, ял хуҫалӑхӗнче, производствӑра медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес енӗпе тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫуллахи ӗҫ тапхӑрне уҫма ҫак кунсенче Шупашкар-Арена пӑр керменне ултҫӗр ытла каччӑпа хӗр пухӑнчӗ. Лев Пушкин студентсен ӗҫ отрячӗсен юхӑмне хутшӑнни виҫӗ ҫул ҫитет ӗнтӗ. Кӑҫал та вӑл Раҫҫей шайӗнче иртекен строительство ӗҫне хутшӑнас кӑмӑллӑ. Унпа пӗрлех ытти студент та вӑй хума каясшӑн. Ҫуллахи тапхӑрта самай укҫа туса илме пулать теҫҫӗ ҫамрӑксем. Кӑҫал пирӗн отряд Ульяновск облаҫӗнчи Димитровград хулине Мирный атом бир студентсен стройкине каять. Пирӗн унта арматурщик, штукатурщик, бетонщик маляр ӗҫне тумалла пулать. Студентсем ӗҫрен хӑрамаҫҫӗ. Пуйӑспа проводник пулса вӑрӑм ҫула тухма та хирӗҫ мар. Сывлӑх енчен хавшанисене пулӑшса тӗрлӗ медицина учрежденийӗнче те тӑрӑшма хатӗр. Евгения Смирнова вара чӗр чунсене питӗ юратнипе малашне хӑйӗн пурнӑҫне ҫак профессипех ҫыхӑнтарасшӑн. Эпӗ ҫак отрядӗнче виҫҫӗмӗш хут хушӑнатӑп. Эпир хамӑр отрядпа чӗрчунсене сыватма тата пӑхма вӗренетпӗр. Ҫунатлӑ ҫамрӑклӑха усӑллӑ ирттересчӗ, теҫҫӗ каччӑсемпе хӗрсем. Раҫҫей студенчӗсен ӗҫ отрячӗн туслӑ юхӑмӗнче пулни чылай профессипе ҫывӑхрах паллашма май панине палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Павел Иритков.